Buenas tardes. Hoy os voy a hablar de una planta medicinal que también sirve para afecciones del sistema respiratorio, concretamente para la tos seca. Y al igual que las otras tres plantas de las que he hablado en los tres vídeos anteriores. Esta planta es el llantén menor, es decir, el Plantago lanceolata, la costura de la naturaleza le llaman. Esta planta no solo cose heridas, como he puesto en la portada, sino también repara mucosas y calma la tos. El nombre científico es Plantago lanceolata L. L de Linnaeus. Género es el plantago, del cual hay bastantes especies, de la cual lanceolata es una de ellas. Esta especie, lanceolata, se llama así por la forma que tiene la hoja, que es la parte medicinal de la planta, porque tiene forma de lanza. De ahí la palabra lanceolata. Voy a compartir una imagen para que veáis concretamente la hoja como es. Aquí se puede ver perfectamente cómo es la hoja con sus nervaduras. Tiene de 3 a 7 nervaduras, muy característica, es alargada. Y hay otra planta de la misma familia que es el plantago mayor, que tiene la hoja es bastante más grande, pero también tiene nervaduras. Es la diferencia, también se usa como planta medicinal, es la diferencia con el plantago menor, que es esta. Esta es el plantago lanceolata. Os voy a compartir una imagen para que veáis la forma que tiene con sus inflorescencias incluidas, una planta así más completa. Aquí la tenéis, ¿vale? Ahí podéis ver las hojas en forma de lanza y las inflorescencias en forma de espiga, ¿vale? Aquí os puedo enseñar también una inflorescencia en forma de espiga cilíndrica, pero realmente voy a enseñar porque es muy bonita la inflorescencia, aquí la tenéis, pero sin embargo la inflorescencia no es la parte medicinal de la planta. Recordad que la parte medicinal de la planta es la hoja, es concretamente la hoja, como la que veis aquí. Veis aquí un conjunto de hojas alargadas con nervaduras. Ese es el plantago menor o plantago lanceolata. A continuación os voy a contar el uso popular e histórico. Fue utilizada desde la antigua Grecia como una planta cicatrizante y antitusiva, es decir, contra la tos. En América, los nativos la llamaban la huella del hombre blanco, porque crecía donde caminaban los colonos. Sería casualidad. En la leyenda bretona se decía que las hadas cosían sus hojas para engañar al diablo, de ahí su apodo, hierba de las 5 costuras. También se usaba en baños oculares, en plastos para heridas, como laxante suave con sus semillas. Y en el siglo XIX se incluían preparados caseros para suavizar la piel, para tratar eczemas y como loción posafeitado. Su efecto emoliente era muy valorado antes del auge de la cosmética industrial. En zonas rurales de España se utilizaba como tiritas vegetales, permitidme esta expresión, ¿no? Se aplicaban hojas frescas directamente sobre los cortes o rozaduras, sujetadas con un hilo o con tela. Su alto contenido en taninos y mucílagos aceleraba la cicatrización. También se le llama lengua de oveja. Ahora veréis por qué. Precisamente es uno de los nombres más populares y proviene de la forma alargada y suave de sus hojas. Y es que las ovejas suelen mordisquear estas hojas en pastos silvestres. Y se ha observado que los animales buscan instintivamente esta hoja cuando tienen heridas bucales o digestivas. En cuanto a preparaciones, os puedo decir que podemos hacer 3 preparaciones sencillitas, así vistas rápidamente, para que tengáis una idea del uso que podéis darle. Las hojas jóvenes se pueden añadir crudas a ensaladas.
aportan antioxidantes y ayudan a la digestión. En cuanto al enjuague bucal, puede ser uno bastante natural. Preparamos una infusión bien concentrada para hacer gárgaras y con esto mejoramos la salud de las encías y calma las llagas bucales. También podemos hacer una maceración en frío del llantén menor. ¿Cómo? Cogemos una cucharada sopera de hojas secas de plantago lanceolata, bueno, y si son frescas cogemos un puñado, o sea, más cantidad. Un vaso de agua mineral o filtrada de unos 250 mililitros, un recipiente de vidrio o cerámica con tapa, un colador fino y una gasa. O un trapito aséptico que filtre bien. Primero troceamos ligeramente las hojas. Si son secas puedes desmenuzarlas con las manos. Si son frescas, córtalas en trocitos pequeños. Esto facilita la liberación de los mucílagos. Cuanto más cortaditas estén las hojas en trocitos, mejor podemos sacar los mucílagos que contienen. Entonces, añadimos el agua a temperatura ambiente. No vamos a usar agua caliente porque los mucílagos son sensibles al calor y se degradan. Entonces, lo tapamos y dejamos repasar. Dejamos la mezcla aproximadamente entre 4 y 8 horas. Puedes hacerlo por la noche y tomarlo por la mañana. Si hace calor, mejor guardarlo en la nevera. Filtramos con cuidado, con un colador fino o una gasa, ¿vale? Para separar el líquido. Y apretamos suavemente las hojas para extraer todo el mucílago. Después, ¿cómo se toma? Bueno, pues la dosis recomendada es un vaso al día, preferiblemente o bien en ayunas o entre comidas. El sabor es suave, ligeramente herbáceo y algo viscoso por los mucílagos que contiene. Se usa para calmar la mucosa gástrica e intestinal, para aliviar las irritaciones de garganta y como hidratante interno en procesos inflamatorios. No debes calentarlo antes de tomarlo porque perdería justamente lo que estás buscando conservar, ¿vale? Que es sus principios activos, sus principios medicinales. Puedes añadir unas gotitas de limón o una pizca de miel si lo prefieres así un poquito más sabroso. Se puede conservar en frío 24 horas, pero pasado ese tiempo ya pierde eficacia, ya habría que desecharlo. Bueno, ¿cuáles son los principios activos destacados de las hojas de plantago? Ya estamos hablando con aval científico, extraído de la EMA, de la Agencia Europea del Medicamento, de la SCOP, de PubMed. Os dejaré la bibliografía, como siempre, en la descripción para que, si queréis profundizar, pues veáis de las fuentes que yo he estudiado, que me he servido para realizar el guión. Sobre todo está compuesto de mucílagos, ¿vale? Glucomananos, arabinogalactanos. Contiene aproximadamente de un 2 a un 6,5%. Los mucílagos son demulcentes, protegen las mucosas irritadas formando una película viscosa. Luego tiene acubina, que es un iridoide. Tiene aproximadamente de un 0,3 a un 2,5%. La acubina es antiinflamatoria, es cicatrizante y es antimicrobiana. Otro iridoide es el catalpol. Bueno, tiene pequeñas cantidades, pero son variables. También, como iridoide que es, tiene acción antiinflamatoria, antioxidante e inmunomoduladora. Luego tiene también bastantes taninos, por eso es astringente. Hay que tener un poquito de cuidado si tienes mucho estreñimiento, ¿no? Porque al ser astringente te puede producir un poco más de estreñimiento. Pero sin embargo es un cicatrizante y es útil en heridas y mucosas. Bueno, tiene pequeñas cantidades de flavonoides y también pequeñas cantidades de minerales, zinc, potasio, magnesio, fósforo. Bueno, la EMA, la Agencia Europea del Medicamento, la tiene aprobada para uso tradicional en irritaciones leves de garganta, tos seca y heridas superficiales, ¿vale? La SCOP avala su uso en catarros respiratorios, inflamaciones orales, picaduras, heridas y afecciones cutáneas. Estudios in vitro demuestran actividad antiinflamatoria, espasmolítica, inmunoestimulante y antioxidante.
Os pasaré el estudio del PubMed donde he extraído esta información. Hay una curiosidad científica que es en estudios recientes se ha observado que el extracto acuoso del llantén puede inducir la transformación de fibroblastos en miofibroblastos, lo que acelera la reparación de los tejidos. De ahí su uso en la antigüedad, pero ahora ya está contrastado clínicamente. Un estudio clínico abierto mostró eficacia en pacientes con catarros respiratorios. Es un estudio del PubMed que también lo dejaré abajo en la descripción. La cubina y el catalpol inhiben la COX-2, es decir, son antiinflamatorios, son mediadores contra la inflamación. Vamos a ver las administraciones y posología. Las formas de uso recomendadas, bueno, pues en infusión se prepara con 2 gramos de hoja seca en 150 mililitros de agua hirviendo y dejando reposar 5 minutos. Se toma una taza más o menos 2-3 veces al día y después de las comidas. También podemos tener extracto líquido, que lo hay comercializado, podemos crearlo nosotros, pero el extracto líquido comercializado normalmente se usa 1 mililitro diluido en agua, es decir, 20-25 gotas en un vasito 3 veces al día. En jarabe se utiliza un máximo de 10 mililitros, eso para adultos, 3 veces al día. Jugo fresco, si lo encontramos, pues podemos tomar de 5 a 10 mililitros 2-3 veces al día. Luego también, como os he dicho, se utiliza en emplastos, es decir, hojas machacadas en aplicación directa, más o menos 2 hojas al día. Y en una infusión bien concentrada se utiliza para hacer gargarismos, como un enjuague natural. ¿Mezclas sinérgicas recomendadas? Bueno, pues el llantén se puede mezclar con el malvavisco y con el regaliz. Se utilizaría 1 gramo de cada uno en infusión de 200 mililitros y reposar 10 minutos, 2 veces al día, y esto sería para tos seca e irritación faríngea. También podemos mezclarlo con caléndula, 1 gramo de del llantén y otro gramo de caléndula en flor. Esto sería de cocción, pero para uso tópico, y se podría aplicar 2 veces al día para heridas y eczemas. Vamos a ver ahora las contraindicaciones. Si se tiene hipersensibilidad a plantago lanceolata o al mentol en jarabes, no se debe administrar. También hay que evitar en el embarazo y lactancia por falta de datos que sean concluyentes a este respecto. No debemos usar en niños de menos de 2 años por riesgo de apnea y laringoespasmo por el mentol. Precaución en pacientes con enfermedades renales o cardiovasculares graves. Interacciones. Pues los mucílagos pueden reducir la absorción de medicamentos si se toman simultáneamente. Hay que separar al menos 1 hora. Efectos adversos, aunque raros, son reacciones alérgicas cutáneas o respiratorias. En resumen, es muy útil para la tos seca, irritación de garganta, también para heridas leves y eczemas. Hay que evitar en el embarazo, en la lactancia, en niños menores de 2 años y si se tienen alergias conocidas. Consejo: usar como complemento, no como sustituto de tratamiento médico. Esto siempre lo decimos al principio de cada vídeo. Os voy a dejar, como he dicho antes, toda la bibliografía abajo para los que tengáis curiosidad. Y hemos llegado ya al final del vídeo. Muchas gracias por acompañarme hasta el final, y si te ha parecido útil, compártelo con quien necesite un remedio natural con respaldo científico. Y acuérdate de suscribirte y darnos un like para seguir compartiendo información. Y recuerda, tu salud comienza con plantas y ciencia. Muchas gracias y hasta el próximo vídeo.